Prima de sa dispidida. Dammi sa bona novella. Per favore, sto filmando. Aspetta. Continuiamo con una Lorenzo. Lasciamo. Oh, dove sono? Dov'è? Oh, madonna. Così.